Ang Nogesh Debborma khowai ata group ni ongoi kokisa sanai. Takhuk Bimol Debborma resap kreng bo khoroksa belai resap kreng khawarjak. Ang bini mango thangi phaika afro muitu mangkha salsa bo ani nogo phaika afro sengka dada radio center resapna muchungu nongle bahaikai radio center thangka afro ang masaka ang afro jubo অনুষ্ঠান dogo program khlayo tei asa folia natok remani akok rono bo sengka ulo bo akashbani radio center ni resap kreng ongkha aboni ulo Tripurani kok borok resap kreng best popular ongkha chini Takhuk Bimol Debborma ang sanamuchungu resap kreng Bimol Debborma no nini langma tabukbo kethang tongkho bini bagoi chini khwai ata ni ungoi ata group ni ungoi जों suri sano Takhuk Bimol Debborma ni phola kethar ungoi tongthong kaithone thani jeseng moi kothokwan thon mosdeng akaran mosdeng ke asuk hamzak bo mosdeng ke abono mutuman tai bosudu rasamung simir sabitonya tabung leje humunum degree college aren bo master ngkha apro degree college ngyakho apro Agartala bono culture academy ni khlokjago abo town hall ni ganoro chini council je tongmani tabu aro tonggo ni tongmani ajakawo academy khlok pura apro bo aro ni kaisa phrengnai ni baro master ni baro phrengka tabu chini rasam kreng July song binu student kini bhaibeka lokha jotono no tei kabangna bin thani sering thani chini tabu Noni Gopal Debborma rasam nai bobo binu student an bani tini kha khamnai barku phaibeja actually bin kong sana thanga ke bakha phatina nayo bakha balai yok mani phai eke tam to sanai bo thiman bai belai chini hotingkha abo to ishor asai kengke hinani nango bon ishor na hai ke nungui kalangka hai bana bo thiya bini tabu bo kalangi thangjak bini rasam bini makhang dok ya phana bini khorang lesung khanai dongnai thiya sakna abono joto no ang nai joto no Takhuk huk song no kaisa sungbo sini soron soba khlai bini soron soba khlainani joto no nglaitham ke bini no bini poribar bini je tahu bini poribar no jotono hambui tonan bali jotono ishor thani jotono prarthana khaiteng abo saino ani khakhamko bathaka jotono no hambai